Kas sa teadsid, et tasuta proovipäeva ja ka tasulis proovipäeva töölepingu seaduse mõistes tegelikult olemas ei olegi? Et on olemas katseaeg, tööle asudes rakendub katseaeg, mida poolte kokkuleppel on võimalik lühendada, lühemaks kui 4 kuuks. Proovipäev on võimalik ainult töötukassas arvel oleval töötule, kes siis läheb läbi töötukassa ja teeb siis selle ühe proovipäeva. Aga sellist pikemat proovipäevaperioodi või siis proovipäeva töölepingu seaduse mõistes tegelikult olemas ei ole.